Lectio libri Iob. Respondens Dominus Iob de turbine dixit: Quis conclusit ostiis mare, quando erumpebat quasi de visceribus procedens, cum ponerem nubem vestimentum eius, et caligine illud quasi fascia obvolverem? Definivi illud terminis meis, et posui vectem et ostia, et dixi: Usque huc venies, et non procedes amplius, et hic confringes tu mentes fluctus tuos. Verbum Domini. Deo gratias.